fáilte romhaibh ag an ag an Fhéile Léargas. Anseo inniu tá tá Sue Pentel againn anseo inniu agus tá Sue duine den de bhunaitheoirí an Ionad Liathbheach agus mar a luaigh muid ag cúpla imeacht a bhí againn inné agus maidin inniu táimid ag déanamh ceiliúradh le linn na seachtaine seo ar ar an ionad agus muid 30 bliain, cé gur níos mó ná 30 bliain atá ann anois ach táimid ag déanamh ceiliúradh ar an 30 bliain agus muid ar an fhód. So inniu táimid ag iarraidh, táimid ag dul comhrá a dhéanamh le Sue just maidir le le bunú Ionad Uíbh Eachach agus an ról pearsanta a bhí aici leis leis an bhunú sin agus an ról atá ag an phobal agus an ról atá ag an ionad féin sa phobal agus cad é atá ann amach romhainn fosta. So fáilte romhat Sue, go raibh maith agat as theacht. An miste leat just tú féin a chur in aithne just agus just giota beag cúlra fút féin? So is mise Sue Pentel agus sílim go thosaigh mé ag obair sa rannóg Gaeilge mar thuismitheoir nuair a bhunaigh muid Gaelscoil na bhFál but I mean tháinig mé isteach sa scéal mar thuismitheoir. Bhí na páistí cláraithe do Bhunscoil Phobal Feirste, ní raibh Irish ann agus bhí plé ann fá an dara Gaelscoil agus an rud a bhí speisialta fá sin it was muintir na háite ach ab é mise but bhí siad iontach deas domh but as an ceantar seo m'fhear céile so ghlac siad liom agus ghlac siad leis bhí siad iontach sásta le John agus d'oibrigh muid leo agus amach as sin tháinig an ionad but más maith leat mise cúpla focal a rá fúm féin. Cinnte. Ok, so tháinig mé chuig Béal Feirste i 1976. Cúis? John McEwen. Is leor sin. Yeah, yeah, fear céile, well no, ní raibh, ag an am, níl muid traidisiúnta but yeah, cúis pearsanta. But caithfidh mise a rá go raibh sé, ní raibh sé furasta, bhí athrú cultúir ann but bhí fáilte mhór romham ag clann John agus na daoine ar a bhuail mé leo. So as cúlra iomlán difriúil mé, so as cúlra Giúdach Ortadocsach agus. Bhuail mé le John ag an ollscoil but bhí mé i gcónaí ag dul imeacht ó Londain so nuair a d'fhás mé aníos, d'fhás mé aníos i gcomhthéacs iontach ilchultúrtha agus cuid mhór teangacha agus cuid mhór mionlaigh ó gach gach cearn den domhan so bhí sé iontach dearfach. agus as Latvia taobh amháin de mo chlann so labhair mo sheanmháthair nach raibh really Béarla iontach maith aici liomsa i Rúisis agus Yiddish. Labhair sí Béarla but ba ghnách léi a rá Susanovich, Versteh, that's German, that's Gearmáinis do an dtuigeann tú? You know, bhí mise i gcónaí ag rá mhm. So, an dara theanga, ceann de na rudaí is mó a bhain mé sult as nuair a tháinig mé anseo agus bhí deis agam a bheith páirteach agus mhothaigh mé um, nach raibh an deis agam sa bhaile mar ní raibh sé iontach láidir an ghné sin den shaol. Bhí taobh eile agus sílim gur tháinig sé ó, níl 'fhios agam an Spáinne nó an Phortaingéil but tá cineál I suppose líne agam síos go dtí Amsterdam nuair a cuireadh na Giúdaigh amach as an Spáinn agus an Phortaingéil so bhí mé actually ansin i mBaile bhí sé galánta so b'fhearr liom an taobh sin cos na daoine níos fearr ansin sin sin but cibé ar bith yes bhí bhí mé bhí mé cineál báúil de an Ghaeilge and then is dóiche go go an rud eile le rá is mhothaigh mé go raibh an pobal iontach láidir anseo so má théann muid chuig bunú an ionaid ag an am go bhfuil muid an ionad bhí grúpaí eile pobail a bhunú ionaid Béarla So bhí Ionad Pobail Ard na bhFear, Blacky anois, bunaithe ag an am, thart fán am céanna, Ionad Mná na bhFál agus bhí muid uilig ag obair le chéile. So is dóiche go raibh mise i gcónaí a' smaoineamh mar ghníomhaí pobail ach bhí deis agam sin a dhéanamh trí Ghaeilge so sin an dóigh agus caithfidh mise a rá linn níl mé iontach cráifeach is aontaíoch mé ó bhí mé óg so sin an fáth gur imigh mé, d'imigh mé le leis an saol you know le turas eile you know a bheith agam. Iontach maith agus just tú ag caint caint faoin dara teanga ansin agus an kind of the ceantar ilchultúrtha a d'fhás tú aníos ann. Cá huair ar thug tú súil ar an Ghaeilge nó cá huair a chuir tú aithne ar an Ghaeilge don chéad uair agus cá huair a cineál a smaoinigh tú go raibh tú ag iarraidh dul i dtreo na Gaeilge? Bhuel, ní aontaím, ní aontaím mise agus Seán ag cuid mhór rudaí but maidir le ceol Gaeilge, an teanga Gaeilge is an oidhreacht, just bhí an-suim againn, it was cosúil le magnet. So nuair a chuala mé you know ceol traidisiúnta agus chuala mé chuala mé na focail agus chuala mé daoine ag labhairt i nGaeilge just mhothaigh mé go raibh sin rud éigin nach raibh agam i mo shaol a bhí mé a lorg mar ní raibh mórán suim ag mo chlann cosúil le cuid mhór daoine a tháinig ó tíortha eile bhí siad ag iarraidh a bheith cineál mar chuid den ghnáthshaol bhí siad ag iarraidh an bochtanas agus na mionteangacha a chur ar leataobh so ní raibh, ní bhfuair mé mórán de sin agus mise an t-aon duine, bhí suim agam i gcónaí, bhí mé i gcónaí ag cur so nuair a tháinig mé anseo agus bhí daoine ag iarraidh an Ghaeilge a chur chun cinn agus bhí cineál gluaiseacht le daoine áitiúla sa phobal agus gluaiseacht Ghaeilge, cineál mhothaigh mé go raibh, bhuel, deirimse i gcónaí go raibh mé san áit cheart ag an am ceart, go raibh an t-ádh liom go raibh fáil agam páirt a ghlacadh agus dá bhfeicfinn na mná a bhí ann ag an am, Jesus bhí siad chomh láidir, chomh díograiseach, níor stop rud ar bith dóibh. So, I mean, bhain mé an-sult as an chuideachta sin agus an, bhí siad iontach spreagúil agus iontach láidir so, yeah. So chuir mé suim sa cheol and then it was cosúil le doras a d'oscail and then bhí aithne agam ar Fergus O'Hare so um, Thug sé ranganna do ghrúpa beag dúinne, comrádaithe, agus thosaigh mé nuair a bhí mé ag iompar an chéad pháiste, Estelle, and then stop mé and then chuaigh mé chuig an Cumann Cliabhán Ard agus de réir a chéile just, you know, thóg mé ar an suim agus rinne mé grá leibhéal áit éigin, ní raibh sé Bhí mé, no, no, chan bhí mé, thíos i lár an bhaile. Bhí áit ann do dara tríú oideachas go dtí a bhí and then rinne mé ardleibhéal and then bhí, bhí deis agam glacadh liom ag an ollscoil in MCM agus bhain mé an-sult. Is caithfidh mise a rá go bhfuil mé cineál, cineál is mó is féidir liom seo a dhéanamh agus gan a bheith ag obair. Bhí siad chomh suimiúil. Agus agus just tú ag caint faoi sin agus luaigh tú luaigh tú faoi just cúpla eagraíocht eile just a d'fhás thart faoin am céanna agus a thosaigh an Uíbh Eachach amach anseo. Cad é an ról a bhí agatsa i mbunú Ionad Uíbh Eachach agus cén cineál an bhfuil fáth ar bith ar ar smaoinigh sibh right tá an tá an eagraíocht seo nó tá an t-ionad seo Gaeilge de dhíth ar an cheantar áirithe seo. So, cosúil le gach tuismitheoir eile sa cheantar, cuid mhór againn, ceann de na rudaí speisialta fá dtaobh na daoine a thosaigh Gaelscoil agus an Ionad a d'fhás amach as, go raibh daoine áitiúla a bhí ann agus ní raibh Gaeilge acu, cuid acu ní raibh, ní raibh oideachas iontach sásúil acu, ba chóir, you know, ba ghnách leo a rá ní raibh mé sásta i scoil, d'imigh mé nuair a bhí mé óg, níl mé ag iarraidh sin do mo pháiste agus chonaic siad Gaeloideachas mar chéim chun tosaigh dóibh agus bhí grá mór acu don chultúr agus an teanga agus is dóigh go raibh an oidhreacht beo. Ní raibh sé rud éigin nostalgia, bhí sé i ndeochairt agus chuaigh siad fríd na trioblóidí so bhí siad ag iarraidh saol níos fearr. Bhí orainn Gaeilge a fhoghlaim, ní raibh mórán Gaeilge agam so ba ghnách linn na suí, is scéal fada but chríochnaigh muid suas anseo i nGaelscoil na bhFál agus d'fhás Gaelscoil na bhFál agus shocraigh muid go raibh áiseanna a dhíth do thuismitheoirí. agus na páistí agus na páistí a bhí ar an scoil, cad é a tharla i ndiaidh am scoile mar ní raibh Gaeilge ann so thosaigh muid cumann ar scoil agus cuimhin liom mé sa sólann le b'fhéidir beirt eile agus bhí thart fá 40 páistí a rith thart agus sílim gur tháinig sé ó Bunscoil Phobal Feirste cúpla scoil eile mar ní raibh rud ar bith. So d'fhoghlaim mé ó na grúpaí pobail an dóigh le if you like, forbairt pobail a dhéanamh agus na háiseanna agus bhí bearna an-mhór ann. So bhí bearna, you know, maidir le háiseanna, ba ghnách linn suí thart ar Superserve, Jesus smaoineamh na sláinte go samhaltach an lá inniu, agus na páistí a rith thart and then d'oscail muid naíolann. So bhí sé bunaithe ar riachtanas na dtuismitheoirí agus na páistí sa chóras but bhí muid ag amharc ar na grúpaí pobail eile agus ag obair ó lámh go lámh leo agus so bhí dlúthpháirtíocht ann, bhí muid uilig, I mean tá aithne agam orthu go fóill, bhí muid uilig ag tabhairt cuidiú lena chéile, bhí cuid mhór le foghlaim againn but ní raibh muid just ag iarraidh na rudaí céanna, bhí muid ag iarraidh áiseanna den scoith ón chéad lá a thosaigh muid ar an amach. So bhí bearna ann, bhí, bhí sé, bhí rud éigin a dhíth ag tuismitheoirí, bhí pobal Gaeilge le cur le chéile but ón chéad lá, so ón chéad lá a thosaigh muid, bhí muid ag iarraidh is dóiche áiseanna agus seirbhísí den scoith. So mhothaigh muid go raibh orainn a bheith níos fearr, ar mhaithe leis na páistí, ar mhaithe leis na tuismitheoirí, ar mhaithe leis an ceantar, dár gceantannas. So rud éigin a thabhairt, rud éigin speisialta a thabhairt ar ais chuig an cheantar, rud éigin a bheas ag cuidiú le daoine if you, más maith leat an ciorcal bochtanas a bhriseadh agus a luí le, le, I suppose, an, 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 an fís a bhí ag na tuismitheoirí. Chomh maith leis sin, ní raibh sé maith go leor just go raibh Gaeilge againn. So ag tús cuid de na scoileanna, you know, bhí daoine just, bhí siad, bhí páirt acu but mhothaigh siad cionn is go raibh Gaeilge acu, bhí sin é, ní raibh rud ar bith eile le foghlaim, ní raibh sin an dearcadh a bhí againn. Bhí orainn a bheith ina saineolaí, bhí, bhí orainn a bheith you know an gairm a fhoghlaim agus caighdeán ard a bhaint amach. Agus bhí cúis eile de sin, bhí orainn cás a dhéanamh do gach uile maoinitheoir agus grúpa stáit agus cuid de na grúpaí pobail go raibh áit againn sa phobal. So bhí orainn a bheith níos fearr. Agus tú just ag caint ansin, agus tá sé iontach suimiúil just agus tú ag rá faoi faoi go raibh nach raibh mórán taobh amuigh den am scoile do dhaoine óga go háirithe leis an Ghaeilge a chleachtadh so just cineál de ábhar scoile ar leith agus sin mar a chonaic daoine an teanga ag an am mar nach raibh mórán áiseanna, ní raibh mórán eagraíochtaí taobh amuigh den am scoile agus anois tá an t-ádh orainn go bhfuil a leithéidí cumainn óige ann san oíche, cumainn spóirt, cumainn ceoil uilig trí mheán na Gaeilge. Ach an raibh rud ar bith ar leith a tharla nó an cuimhin leat an raibh comhrá nó an raibh duine ar bith ar leith a tháinig chugat le rá caithfidh muid seo a bhunú nó caithfidh muid seo a dhéanamh nó ar just ar tharla sé just ar tháinig sé chugat duit féin nó ar tháinig grúpa le chéile le rá caithfidh muid rud éigin a dhéanamh? Bhuel, d'fhás sé go nádúrtha but yeah bhí roinnt pointí. Ná bí ag smaoineamh go raibh cuid mhór áiseanna ag na scoileanna. It was scoil ar éigean ag Gaelscoil na bhFál agus bhí na páistí ina guinea pig cosúil ceann acu sa tríú ok but bhí sé deacair. Bhí sé deacair múinteoirí a fháil, ní raibh ní raibh ní raibh fiú suíomh ceart againn, bhí muid bhí daoine amuigh i mBothán but bhí focus agam ar, is dóiche, spiorad an phobail, láidreacht an phobail agus an dóigh le, you know, is dóiche go raibh an fís a bhí agam agus na daoine eile thart a raibh an an dearcadh céanna acu, go raibh orainn gluaiseacht na Gaeilge a bheith suite sa phobal agus go raibh orainn ionad pobail Gaeilge a bheith againn. Chan amháin just ionad cultúrtha agus tháinig sin just go gairid i ndiaidh sin, an Cultúrlann, but go raibh orainn seirbhísí cuimsitheacha a chruthú thart ar an scoil. Sa mhéid is go raibh tuismitheoirí ábalta theacht chugainn a rá, ok, ní raibh mé ar scoil inné, tharla rud éigin sa charr agus tá mé buartha do chuidiú libh. Cá raibh sibh ag dul? An raibh muid ag dul ag ag an Bhéarla? So sin an cineál rud, tharla sin go nádúrtha, but yes, bhí cúpla rud a tháinig aníos. So bhí muid uilig ag iarraidh Gaeilge a fhoghlaim agus bhí daoine a rá liom, bhí mé a rá leo, cad é fá rang san oíche, sin an ghnáthdhóigh, tá tú super saor arís and bhí an áit seo, oh my God, chomh fuar and chomh lofa nuair a tháinig, tháinig muid isteach. Agus de réir a chéile fuair muid airgead agus fuair muid you know é dheisithe agus dúirt daoine liom, so b'fhearr liom sin a dhéanamh ar maidin nuair atá na páistí ar scoil so thosaigh muid sin a dhéanamh and then thosaigh muid creche so just comhrá idir na mná agus na teaghlaigh agus daoine áitiúla a rá cad chuige nach dtosaíonn tú naíolann Gaeilge níl a leithéid ann. Right, fine. Labhair muid le le na seirbhísí sóisialta, so sin rud éigin eile, bhí dlúthpháirtíocht againn i gcónaí le grúpaí scaipthe. Ní dheachaigh muid thar coirnéal, ní raibh muid ag iarraidh rialacha a bhunú, bhí muid ag iarraidh an job is fearr, and sin an t-aon dóigh. So ní, bhí siadsan báúil, bhí siadsan sásta go leor cuidiú a thabhairt. So d'fhás an an naíolann ó I would say thart fán b'fhéidir seisear nó deichniúr chuig thart fán 20 nó 30 agus chuig an phointe go tháinig siad chugainn agus dúirt siad so caithfidh tú rud éigin a dhéanamh agus tá tú dul an réidh a bhriseadh. So le linn an t-am sin bhí daoine you know thosaigh daoine it was cineál drop in dul chuig rang cupán tae then dúirt daoine liom so Tá mise ag dul so bhí daoine b'fhéidir ag tréimhse mhaith agus dul ar ais ag obair, níl mé ag iarraidh an post a chur in áit Béarla, baineann siad sult as an atmaisféar anseo, baineann siad sult is maith leo na daoine atá ag obair anseo, sílim go bhfuil cúpla grianghraf againn de sin agus bhí sé ar dóigh cad chuige nach ndéanann tú cúram lae. So thosaigh muid cúram lae seisiún a dhéanamh, bhí cead agat ceithre uair, but mar a dhéanann tú nuair atá tú faoi bhrú, bhrúigh muid ar an imeall agus sin an pointe. So d'fhás sé agus d'fhás sé. Um, um, chuaigh muid chuig na seirbhísí sóisialta agus fuair muid airgead leis an áit a dheisiú. Tháinig muid chuig pointe go dúirt siad liom go go raibh orainn seomra codlata a chur, bhí muid thíos staighre sa halla mór. And is cuimhin liom an lá sin, scairt mé ar John agus dúirt mé John caithfidh mise dul abhaile ach níl fhios agam cad é atá muid dul a dhéanamh, níl airgead againn. Ach bhí cara againn in Iontaobhas Ultach agus é ina chónaí. Gach uair gur éirigh mé cineál desperate chuaigh mé I mean tá sé leo for Is fearr cara sa chúirt. Bhuel, sin é agus fuair tú giota ó Aidan then chuaigh tú chuig funder eile ó Rannóg Bhéarla agus dúirt tú look má tugann tú 5,000 um do gheobhaidh mé 5,000 nó fuair mé 5,000 nó deoch leat cúig so de réir a chéile but cibé ar bith tháinig muid chuig an phointe go raibh an naíonra ag dul go maith bhí an um Gaelscreen mar atá sé anois an Réú Scoil Réú Réú Scoil ag dul go maith bhí muid cineál lán go barr bhí muid um is dóiche gur gur thosaigh muid le b'fhéidir seisear ag obair anseo and then d'fhás an an fhoireann. Ní cuimhin liom. Sílim go bhfuair mé an t-airgead de na um 'cause ní raibh mórán gátha againn, ní raibh pricing to ann, ní raibh muid ansin go fóill. Sílim go bhfuair mé airgead ó gach gach áit, Children in Need, um Neighbourhood was BRO, Making Belfast Work, uh na seirbhísí sóisialta, it was like a cineál cluiche, it was cosúil le tomhas. So Owen, bhí an píosa sin, ná taifead seo, bhí an píosa sin, see an ta, bhí sin uilig in ord, but má amharcann tú síos, is dóigh go bhfuil comhad ansin, fillseáin ansin atá ann ón tús, nach raibh mé in ord. So d'fhás sé agus d'fhás sé agus pointe éigin bhí plé straitéiseach againn agus bhí an, d'fhás an fís, an fís a bhí ann is áiseanna ag comhchéim nó níos fearr don rannóg Bhéarla go go mbeadh deis ag tuismitheoirí seirbhísí a úsáid cibé seirbhís a bhí siad ag iarraidh agus cúram lae a bhí de dhíth. Bhí daoine ag dul ar ais ag obair. sin, tá muid ag dul a labhairt níos mó is dóigh go mbeidh sin ag labhairt fá tábhacht na luath-luathbhlianta but ag an phointe sin seirbhís, thuig muid go raibh sé tábhachtach do na páistí but tháinig sin ó na tuismitheoirí agus bhí siad ag iarraidh cur le Gaeilge na bpáistí. So gach focal Gaeilge a dúirt na páistí, fiú na páistí óga, bhí siad ag ceiliúradh, you know, so is rud éigin iontach dearfach a bhí ann. So shuigh muid síos le beirt a d'eagraigh Star-Ionad amach, Michael Doherty an ailtire agus Jerry Largy ó Social Services. Ba ghnách leo teacht anseo thart fán ceathrú a chlog nó 5 a chlog i ndiaidh a lá oibre. Shuigh muid síos agus dúirt mé leo, cad é an dóigh a bhfuil muid ag dul sin a dhéanamh? Cad é atá a dhíth? Cad é fán áit seo, níl spás againn agus thosaigh an comhrá ansin go ndeachaigh sé ar aghaidh ar feadh bliain and then obviously tháinig bord an ionaid, an Ghaelscoil, obviously Anya Andrews agus na daoine sin, tuismitheoirí agus bhí cineál foghrúpa againn agus shocraigh muid go raibh muid ag dul é a oscailt agus sin an rud a tharla. So it was brú ó ó na tuismitheoirí áitiúla. Agus is dóiche an rath agus an éileamh a bhí ann do na seirbhísí a bhí againn, and then de réir a chéile thóg muid seirbhísí eile. Ná má thagann tú chuig an doras mar thuismitheoir agus tá rud éigin eile a dhíth, bhuel bhí muid ag iarraidh gach rud a chlúdú, so ranganna Gaeilge, Gné Cultúrtha, bhí sin i gcónaí tábhachtach don ionad, you know. na seantuismitheoirí, anois, na seandaoine, na daoine óga, na mamos, na daideo, na auntie, na uncle, and then I suppose an ghné eile a bhí iontach tábhachtach domhsa go pearsanta but don I suppose bhunghrúpa go raibh muid foscailte do gach duine. Ní raibh siad ag iarraidh an doras a dhruidim. Ní raibh Gaeilge de dhíth le dhul le teacht isteach chuig an ionad. An is dóiche an job a bhí againn was leis an doras a oscailt. Ach thuig muid go raibh sé níos deacra le daoine a tháinig ó tíortha eile, na dídeanaigh. Agus de réir a chéile, is dóiche go raibh ceangal cineál speisialta againn leo. Agus ó mo chúlra féin, Chuir sé go mór isteach orm nuair a chonaic mé daoine, fiú daoine sa phobal, nár thuig go raibh orthu giota beag níos mó ama a thabhairt, go raibh orthu piocadh isteach, go raibh orthu am a thabhairt le fáil amach cad é a bhí a dhíth. So bhí, bhí an oiread sin rudaí a dhíth. But bhí fáilte rompu anseo. So is dóiche, an ansin go bhfuil pictiúr againn, bhí, d'oibrigh muid le, I think it's thart fán 20 dé. le le grúpaí pobail agus le Barnardo's, le grúpa mná ón tSín agus ó Hong Kong. So bhí dhá teanga i gceist, Mandarin agus Cantonese, and pléisiúr mór a bhí ann. Oh my God, bhí sé ar dóigh. So ní raibh, bhí siad cosúil linne nuair a thosaigh muid anseo sna nóchaidí. Bhí na mná ag iarraidh Béarla a fhoghlaim, but bhí siad ag iarraidh cineál a cosa a chur síos sa cheantar agus teagmháil a bheith acu, cá háit a bhfuil, cad é atá sa cheantar, cá háit le dhul le seo a fháil. So it was cineál scéim fáilte. Bhí duine éigin eile ann but ní cuimhin liom ó cad é an eagraíocht agus bhí cineál sraith ranganna acu. Cad é faoi na páistí? So rinne muid iarracht é le cur thíos staighre but níor oibrigh sin. And bhí barraíocht acu so bhunaigh muid naíolann anseo but ní raibh cuid de na páirtnéirí is dóigh go bhfuil so just got a rá daoibh. Bhí siad cineál amhrasach fá Aisling a chur isteach so dúirt muid okay, déanfaidh muid é so rinne muidinne an naíolann. Bhí cuid mhór cúpla agus bhí siad ag caoineadh agus ag caoineadh. So an rud a rinne muid, bhí ciorcal againn i gcoirnéal amháin do na tuismitheoirí agus bean darbh ainm ó Barnardo's but bhí sí ar dóigh agus then bhí na páistí i gcoirnéal eile so bhí na tuismitheoirí ann agus de réir a chéile bhí muid ábalta é a scar ó na tuismitheoirí agus chuaigh an tionscadal sin and then d'éirigh sé níos fearr then. Fuair muid áiseanna ó Sure Start agus tháinig daoine thart agus dúirt siad yes, sin job s'againne, caithfidh muid you know cuidiú a thabhairt. I sílim go raibh siad anseo 3 bliana agus bhain muid an-sult as agus then tháinig siad isteach le rá right ok níl 'fhios agam an bhfuil you know an raibh daoine eile eolasach but tá is dóiche go raibh na grúpaí pobail eile bhí muid uilig ag obair leo bhí siad faoi bhagairt chuir siad isteach le leave to remain agus má más amhlaidh go raibh siad diúltaithe in amanna tháinig na PES agus chuir siad chuig ionad detention iad so bhí siad i gcónaí faoi bhrú i gcónaí ag déanamh cás i gcónaí i gcónaí bhí dlíodóir sa chás a bhí siad ag iarraidh litreacha tacaíochta so níl 's agam cibé is dóigh go bhfuil cibé litir agus you know bhí cuid acu linne le blianta ghlac siad blianta dóibh so na an grúpa sin and then tháinig is dóiche tríd Tús Maith Sure Start bhí muid cuid de na grúpaí a bhain Tús Maith Ard an Bhaile so iontach rud leis sin agus fáiltíocht an-fháilteach so bhí cuid mhór daoine ó ón Afraic ón Súdáin agus an scéal céanna so just thug muid uilig cuidiú dóibh agus tháinig siad isteach bhí tablet agus tuistí againn agus cuid mhór rudaí but bhí sé iontach tábhachtach dúinn go raibh an ionad foscailte do gach duine go raibh muid cineál ann ná droichead daoine páistí míchumas páistí le uathachas thug muid cuidiú do Shine ag an tús but d'fhás Shine amach as tuismitheoirí sa scoil. Ní raibh áit ar bith acu le dul, bhí orthu dul trasna Béal Feirste ag cúrsaí, bhí siad caillte, ní raibh fhios acu cad é an rud is fearr le déanamh so dúirt muid leo sure buail isteach, lig na páistí rith thart, an rud céanna agus labhair lena chéile agus thug muid cuidiú. So anois Tá sean-dheascach bíonn seisiún acu anseo agus idir 100 acu ag obair le chéile agus seo samplaí but ceann de na rudaí eile a bhí iontach tábhachtach is dóigh an méid sin na hoíche just go mhothaigh siad go raibh siad ábalta bualadh isteach cé nach raibh Gaeilge acu agus gan bheith buartha faoi teacht isteach chuig ionad Gaeilge agus páirt a ghlacadh. So, caithfidh mise a rá gur tháinig muid chuig pointe nuair a bhí, nuair a thosaigh muid ag obair i gCúram Lae, nuair a chonacthas dúinn go raibh leathchuid de na daoine a tháinig fríd na doirse ón cheantar áitiúla agus leathchuid ó rannóg Gaeilge a bhí ag fás agus bhí dilemma againn. An bhfuil muid ag dul na daoine nua a dhiúltú, na daoine nach mbeadh an deis sin acu, na daoine a dhéanadh oideachas Gaeilge an-difear i saol a bpáistí ar mhaithe le rannóg Gaeilge but maidir leis an rannóg Gaeilge an bhfuil muid ag dul éireacha so sin an fáth go go shocraigh muid le Gaelscoil na bhFál go mbeidh an naíonra ag dul chuig Gaelscoil agus go ndéanfaimid an obair ar an ionad leis an ionad cúram lae a oscailt. So um. Well, just tú ag caint. Stop me. Just cineál. No, just tú ag caint go háirithe ar Ghaelscoil na bhFál agus nuair a bunaíodh Gaelscoil na bhFál cúpla bliain romhainn anseo. Cad é mar a bhí, cé, tá 's agam go raibh grúpa ar leith a bhí iontach tiomanta ó thaobh Ghaelscoil na bhFál agus na Gaelscoileanna eile sa chathair atá ann faoi láthair, go raibh siad tiomanta na Gaelscoileanna a bhunú. But an raibh, an raibh rud ar bith ar leith, an raibh cás ar bith ar leith a bhí ortsa troid le tábhacht na luathbhlianta a chur chun tosaigh nó cé chomh dearfach is a bhí sé chun daoine tuiscint a chur ar cé chomh tábhachtach agus atá luathbhlianta lán-Ghaeilge do pháistí. Sílim sa rannóg Gaeilge agus sa rannóg pobail go bhfuil muid cleachtaithe le troid do gach uile rud. But maidir an an tá seo ag dul ar aghaidh go fóill sa rannóg Gaeilge agus tá sin amhlaidh an an lá inniu ní raibh tuiscint agus aitheantas tugtha do na luathbhlianta. Níl mé ag labhairt faoi naíscoil. Síleann cuid mhór daoine. Sa rannóg Gaeilge agus I suppose do ghrúpaí oideachais agus Conradh na Gaeilge, I mean tugann mé samplaí de sin an t-am ar fad, go dtosaíonn na luathbhlianta leis an naíscoil, go dtosaíonn sé le le leanaí, tosaíonn sé leis na tuismitheoirí nuair atá siad ag iompar, tosaíonn sé i bhfad ní ba luaithe agus tá's againn go bhfuil an 100,000 lá i saol an pháiste, na laethanta is tábhachtaí ó thaobh forbairt agus foghlaim agus meabhairshláinte de, agus tá i bhfad níos mó eolas againn sa lá inniu. But yeah, but so ní raibh aitheantas tugtha do na luathbhlianta i rannóg na Gaeilge agus ní raibh aitheantas, bhuel bhí sin amhlaidh is dóiche sa rannóg Bhéarla, but ní raibh aitheantas tugtha do na luathbhlianta Gaeilge. sa rannóg luathbhlianta Béarla so it was like a cineál bhí muid ag obair ag a troid tá sin amhlaidh go fóill. Sin an fáth go bhfeiceann tú ionad about gach áit, sin an fáth go bhfuil muid go raibh muid cuid den tús maith na bhfeá, sin an fáth go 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 bhí muid agus tá mé go fóill ar feadh tamaill eile an pháirtíocht cúram lae i mBéal Feirste agus in ionadaí ar cionn is muna bhfuil tú ann, tá daoine ag dul an Ghaeilge a chur i gcoinneal. Now tá daoine sa rannóg Gaeilge a bheas sásta leis sin, síleann siad just cionn is go bhfuil Gaeilge acu go gcaithfidh go go mbeidh airgead ag teacht but ní sin an dóigh a n-oibríonn sé, caithfidh tú a bheith amuigh ansin, caithfidh tú a bheith chomh forbartha, chomh gairmiúil agus chomh tiomanta is atá an rannóg eile. But caithfidh mise a rá ag an am céanna go go bhfuair muidinne agus go bhfuair mé má bhí mé ag obair ar choistí sa cheantar sa mhórcheantar na bhFál bhí bhí cineál grúpa iontach cairdiúil a tháinig le chéile agus más amhlaidh go raibh airgead ag teacht síos bhí muid ag scairt le chéile agus bhí cineál bhí tuiscint ann go háit a raibh an ionad i mórcheantar na bhFál. Sin job s'agaibhse. So bhí siad i gcónaí ag rá linn yeah so oideachas, luathbhlianta, sibhse na saineolaí, cultúr agus teanga. Agus d'amharc muid ar an cultúr agus an teanga mar dóigh le féiniúlacht agus féinmhuinín an cheantair a thógáil. An ceantar a chuaigh fríd cuid mhór sna trioblóidí, chuir sin le cineál mar a dúirt mé, féiniúlacht na daoine áitiúla agus bhí nasc iontach dearfach acu againn leo. Cé go bhfuil muid go fóill ag seo Gráinne agus is dóigh go bhfuil sin amhlaidh go fóill ag iarraidh i bhfad níos mó daoine teacht fríd an doras i dóigheanna difriúla. Agus thug siad cuidiú dúinn agus thug muidinne cuidiú dóibh but d'fhoghlaim muid a lán uathu. Más amhlaidh go raibh rud éigin nua le déanamh nó ionadaíocht le déanamh le funders, bhí an ionad i gcónaí ann, bhí Gluaiseacht na Gaeilge ann agus caithfidh mise a rá bhí Raidió Fáilte ann, you know, ag deireadh an lae bhí cineál dlúthpháirtíocht iontach tábhachtach agus maidir le líon na ndaoine a bhfuil Gaeilge acu sa cheantar tá sé iontach ard. So, you know, this was roimh an Cheathrú Gaeltachta an Cheathrú Gaeltachta go mór sin. But yes, bhí orainn troid agus mothaím i gcónaí go, you know, tugann daoine aird ar na luathbhlianta. So just b'fhéidir go abair le linn na paindéime bhí troid ollmhór ann. fá dtaobh seirbhísí luathbhlianta agus an bhfeiceann tú an airgead a fuair muid maidir le Covid, Sustainability Fund, bhí grúpa darbh ainm an Covid Reference Group, bhí muidinne ann, Altram, bhí an t-ádh liom go raibh mé ann agus grúpaí pobail eile agus bhí an-troid againn, muidne. So ag pointe éigin then ghlac cuid de na polaiteoirí sin ar bhord cionn is go raibh sé sa nuacht nach raibh daoine ábalta dul ag obair 'cause bhí bhí na hionaid cúram lae uilig druidte bhí daoine ag rá oh tá sin tábhachtach is seirbhís riachtanach é. So then bhí bhí sé ina chuidiú but anois táimid ag bun an liosta arís so tá an troid ag toiseacht arís. Agus cén dóigh, tá a fhios agam go raibh muid ag caint faoi am, go raibh muid ag caint faoi car, bhí cairde sa chúirt agat ó thaobh maoinitheoirí agus Sin é thiar sa lá nuair a bhí muid ag toiseacht amach. Ach anois, an raibh duine ar bith, an raibh daoine nó grúpa ar leith a bhí cumhacht áirithe acu sa phobal a chuidigh linn an áit a thógáil ón bhun aníos nó an raibh. Sílim go bhfuil muid cosúil le gach grúpa pobail eile, ní hea gach grúpa Gaeilge eile, but na grúpaí pobail Gaeilge, tuigeann gach duine sin, go bhfuil really, tá tú ag cur tomhas le chéile agus ní thiocfadh leat a rá go bhfuil sé seasmhach nó in, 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 cad é an focal sin, sustainable, inbhuanaithe? Níl, níl tú cinnte ó bhliain go bliain an oibreoidh sé. So ag an tús sna nóchaidí bhí cuid mhór daoine sa ghrúpaí stát a bhí báúil don Ghaeilge but cur mar sin é, fuair mise so ag an tús bhí job agam ó Glór na nGael. Yeah, it was cineál ACE job, Action for Community Employment. Tuarastal bog, is cuimhin liom dul abhaile do John. So d'imigh mé, bhí mé ag obair sa bhaile, d'imigh mé mar gheall ar na páistí agus you know na deacrachtaí iad a fháil ó naíscoil go scoil agus da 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 da. Agus so chuaigh mé abhaile so go tá mé ag dul seo a fháil so just bí ag obair go deonach I mean it was a but bhí sé bhí sé páirtaimseartha bhí sé lánaimseartha so ag an tús sin an t-airgead a bhí in úsáid againn le le Gaelscoil an Bhaile a bhunú and ní raibh it was just mar a dúirt mé it was ceann sealadach nuair a d'imigh tú ó gig amháin ní bhí ort a bheith dífhostaithe feadh sé mhí but sin an dóigh a bhí bíonn cuid mhór a mbíonn go minic cuid mhór tuismitheoirí le páistí óga. Then nuair a bhain muid an ionad bhí muid bhí níos mó ar fáil. Fuair muid cuid mhór tacaíocht ó na seirbhísí sóisialta i mBéal Feirste, BHSCT, ag an am ba ghnách leo slippage a thabhairt, that's what they kind of found too. Ag deireadh gach bliain bhí bhí tú ábalta cás a dhéanamh rá just you know an 20,000 sin le mo foireann a choinneáil ag dul ar aghaidh nó but maidir le job an bhainisteoir bhí tá sé go fóill cuireann tú isteach dó gach bliain. So bhí blianta ann agus mí Eanáir agus ní raibh fhios agam I mean ní raibh an tuarastal agus an rannóg phobail but it was job, it was job lánaimseartha um, a bhí ann agus then d'fhás an cineál an infrastructure agus an eagraíocht agus um, but no, ní raibh cinnteacht ar bith ann so it was cineál patchwork chuaigh tú chuig um, BHSCT agus cionn is go bhfaca siad ardchaighdeán soláthair agus thuig siad go raibh muid ag iarraidh saol na bpáistí a fheabhsú agus you know seirbhísí a you know bhí muid más amhlaidh go raibh traenáil ann nó plé ann nó bhí muid i gcónaí ann. So ní raibh an ionad istigh sa chónaí ann. Bhí sé deacair foirne a fháil le Gaeilge ag an ag an chaighdeán ceart but bhí sin an líne, an bunlíne a tharraing muid. Agus ag pointe éigin thit foireann amach linne agus dúirt muid ní thiocfadh leat na leanaí a fhágáil agus a rá well, were you out last night, how was it? Ní sin an job. So is cuimhin liom plé le le cúpla daoine dúirt siad liom so is leanaí é ní thuigeann siad na said no ní sin an dóigh a bheas muid ag déanamh. Now bhí Áine Andrews ag déanamh an-job ansin le taighde agus bhí bhí um, bhí sraith um, altanna agus anois tá cineál pacáiste ann maidir le na luathbhlianta. But bhí sí really ag amharc ar an naíscoil siar. But is amhlaidh is fearr, chomh luath agus is féidir leat an dátheangachas a thoiseacht. But chomh maith leis an dátheangachas, caithfidh caighdeán ard cúraim a bheith ann. Caithfidh tú na páistí a chothú. Caithfidh siad a bheith ábalta na deiseanna a thapú. So má tá siad buartha, más amhlaidh go bhfuil rud éigin ag dul ar aghaidh sa chlann nó ní thiocfadh leo sin. So thuig social services go thuig muidinne. Bhuel bhí muid i gcónaí chun tosaigh le stuff mar sin lena páirtneirí sa phobal agus gach uair a chuaigh tú chuig cruinniú sa phobal chuala tú rud éigin nua nach raibh fhios agat because ó lá go lá. Ní raibh sin na daoine a chonaic tú. So bhí tú cineál i gcónaí ag catch up, it was like trauma training nó um, meabhairshláinte, um, an óige nó bhí rud éigin i gcónaí, you know, um, modhanna, modhanna foghlama, bhí rud éigin i gcónaí an tharraing tú sin isteach. And then bhí Gaelscoil na bhFál chomh gairmiúil maidir le traenáil agus an, an, an taighde sin go raibh muid cuid mhór ó sin. And then d'fhás an gluaiseacht, an rannóg Gaeilge agus bhí cuid mhór a foghlaim. But um, cén ceist Cén ceist a bhí ann? No, bhí muid- Oh yes, so social services, making Belfast work, children in need, min, miondeontaisí in amanna bhí bhí 500 agat, 20,000 agus thug siadsan am níos measa duitse ná na daoine a thug 20,000 duitse agus tá sin airgead go fóill nach bhfuil Sinéad. Agus maidir leis sin fiú, cé chomh deacair is a bhí sé oibrithe a spreagadh nó daoine a spreagadh chun teacht le hobair a dhéanamh anseo nuair nach raibh an chinnteacht sin ann? So is dóiche go ghlac an freagracht gan é a bheith buartha. Bhí cineál nós agat, bhí fhios agat an raibh tú i dtrioblóid nó nach raibh tú really i dtrioblóid. Agus an chuid is mó den am, bhí cúpla feachtas iontach mór agus bhí muid buartha. So bhí am ann nuair a, so um, is dóiche Jane Lane, no, bhí bhí a JRA, D'oibrigh sé amach go raibh aird tugtha do na ceantracha is mó ganntanas agus bhí bhí scéim darbh ainm Neighbourhood Renewal agus bhí na bainisteoirí uilig maoinithe sa sraith sin agus tháinig I don't know aire isteach bhí bhí siad i gcónaí ag athrú you know rinne tú cineál stocaireacht and then d'imigh siad and bhí ábalta tús a chur arís agus shocraigh sí go raibh sí ag iarraidh, cionn is go raibh cuid mhór bainisteoirí sa rannóg luathbhlianta, go raibh sí ag iarraidh an, an, an Roinn Sláinte an airgead a chur isteach. So bhí plé ann fá gach roinn airgead a chur isteach agus gan roinn, Roinn an Phobail é bheith iontu. And níor oibrigh sin amach agus bhí cineál cruinnithe mór agus bhí muid ar an nuacht. Bhí, I would say go raibh 500 post i, I, half an méid, b'fhéidir 400 eagraíocht agus na mílte postanna. 'Cause gan an bainistiú agus gan an réalachas so bhí muid uilig ag an phointe sin cláraithe mar carthanachta, mar comhlachtaí agus you know tá sin i gceart mar bhí tú ag glacadh airgead pobail so bhí struchtúr réalachas i gan sin ní raibh tú ábalta dul ar aghaidh, ní raibh cead agat daoine a fhostú, ní raibh ní raibh tú ábalta na deontais eile. It was a cineál but bhain muid So that's an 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 t-am deireanach a bhí muid iontach iontach buartha. That was 2010 but gach bliain tá ceint ann fá dtaobh deireadh go seor agus anois an borradh is mó leis an um, an straitéis luathbhlianta a bhí muid ag fanacht tá muid fanacht faoi bliain sin. So tá roinn um, oideachais i mbun cúrsaí luathbhlianta. Agus chuir muidinne, measaim atá an Roinn Oideachais is um, the um, Department for Schools, cos ní fhaigheann siad rud ar bith a bhaineann le na luathbhlianta agus bhí orainn an-bhrú a chur orthu go bhfuil siad gan an t-airgead uh, atá curtha le taobh den straitéis luathbhlianta a úsáid le naíscoileanna leis an, an seirbhís uh, ní naíscoil. So sa rannóg bheag tá tú leofa PEGS, you know, service uh, service sin páistí atá ag dul ar aghaidh ó naíonáin chuig an scoil agus an bhliain roimhe a glacadh ar bhord agus go mbeidh siad ag cur na soláthraí pobail ar leataobh agus gach rud ag dul fríd um, grúpaí stáit. So I mean, ní thiocfadh leat really suí siar agus a rá go bhfuil muid. Níl maoiniú seasmhach agus fadtéarmach ag grúpaí pobail ar bith. Agus le linn, le linn na paindéime, cé go raibh job iontach deacair ag na múinteoirí gan dabht agus bhí freagrachtaí ar leith acu, bhí fhios acu go mbeidh an airgead teacht. Ní raibh fhios againn sin. God ná raibh Kermit isteach. Now, d'oibrigh sé amach but ní raibh fhios againn. So sin an, sin an dara uair an bhí orainn cuid mhór athruithe a chur in áit agus a rá go daoine agus ag pointe éigin, I mean sula raibh fiú furlough, but fiú le furlough it was an mbeidh muid ábalta 100% a thabhairt, you know. So bhí cuid mhór daoine sa phobal nach raibh ach 80% because ní raibh na reserves mar gheall ar an fiontar sóisialta bhí na reserves againn but ó mí go mí bhí orainn scrúdú a dhéanamh. Ní, d'imigh an income ina hiomlán agus ní raibh seirbhís ann, it was millteanach. So no níl, níl cothrom na Féinne ann, bhí réalaithe le líonadh, bhí cuid mhór réalaithe a bhaineann le sláinte na Ceilteach agus gan dabht bhí sin a dhíth. D'oscail muid i ndiaidh 2 mhí agus bhí muid ag tabhairt seirbhís a bhí a dhíth ag cad é cuireann tú ag key workers, oibrithe you know sa san ospidéal agus múinteoirí, bhí orainn a bheith foscailte but ní raibh an airgead ann. Agus le bheith ionraic, mhothaigh muid millteanach ceist a chur orthu níos mó a thabhairt nó rud ar bith a thabhairt because bhí siadsan síos. But bhain muid an argóint agus fuair muid giota airgid but stop sé sé mhí ó shin, yeah. Sustainability agus anois tá siad ag rá no caithfidh tú cás a dhéanamh. Baineann sin le struchtúr an tsochaí agus tá cuid mhór soláthraí príobháideacha agus tá siad ag rá gur gnó é ach ní gnó é mar gheall ar you know an job atá muid a dhéanamh. Ní thiocfadh leat job níos fearr a dhéanamh ach ná bheith ag obair le le páistí ag an aois sin. Is cur roimhe atá ann. Agus James, tá a fhios agam go bhfuil tú ag caint ansin faoi agus bhí sé iontach suimiúil ag an tús, tú ag caint faoi nuair a tháinig daoine isteach, bhí siad ag toiseacht amach le ranganna agus tá a fhios agam le tamall fada anois go bhfuil clár iontach láidir agaibh ó thaobh ranganna agus ó thaobh imeachtaí cultúrtha de. Ach cé chomh deacair sna luathbhlianta sin agus fiú fiú anois, cé chomh deacair agus a bhí sé daoine a spreagadh dul i mbun oibre nuair a bhí siad b'fhéidir i mbun oibre deonach a dhéanamh sa Ghaelscoil béal dorais nó bhí siad ag obair go deonach i scoil eile agus na daoine a spreagadh rang Gaeilge breise a ghlacadh san oíche agus just an cineál de an spreagadh breise sin, cé chomh deacair agus a bhí sé? Fuair muid anseo sampla amháin ina suí ansin, ceann de na na hiarmhúinteoirí. Sílim go raibh, go bhfuair muid an-tacaíocht nuair a, nuair a chonaic daoine an luach a bhain le you know ionad pobail, áit ar bith and then ionad pobail Gaeilge. Bhí sin iontach speisialta. Anois tá cúpla ceann eile. Is dóiche go raibh sin an chéad, an chéad ionad a raibh na seirbhísí, an cineál meascán de sheirbhísí againn. So no, I mean, caithfidh mise a rá go, go, go raibh daoine iontach cuidiúil agus iontach sásta, daoine go hindibhidiúil. Cosúil leis na heagraíochtaí ná, nár thuig tábhacht an obair a bhí muid ag déanamh go, go hindibhidiúil, no bhí, fuair muid an-tacaíocht ó daoine, you know, cuid mhór daoine, fuair muid an, an-tacaíocht ó daoine a bhí thart le blianta, I mean bhí muid ag amharc ar pictiúirí ansin de Eddie Keenan. Bhí Eddie Keenan anseo cé chomh minic, 2 uair sa tseachtain, agus fiú nuair a bhí sé deacair ag Eddie teacht suas agus is dóiche go raibh, níl 's agam an raibh áiritheoir againn but you know nuair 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 a bhí tú ag amharc ar Eddie a rá Eddie ba chóir duit a dhul abhaile bhí Eddie anseo agus nuair a bhí b'fhéidir taispeántas nó cuairte ann bhí Eddie ann agus cineál you know charming the the funders daoine cosúil leis sin Tura Ar Tura thosaigh sé ag obair anseo am am ar bith ba mhaith leat Tura tá sé go gheobhaidh tús an ionaid. Sílim go raibh tá sé níos deacra anois agus tá níos mó ionaid ann agus is dóiche go bhfuil go gcaithfidh muid a bheith giota not comatasach but caithfidh áit a bheith ag gach ionad Gaeilge. But an tá's agam go bhfuil sé iontach deacair foirne a fháil. san am i láthair mar gheall ar tionchar na paindéime. An sílim go dtuigeann daoine anois go gcaithfidh tuarastal ceart a bheith ag daoine sa phobal agus ag foireann Live Cé gur thuig muidinne sin, but sílim go bhfuil cineál feachtas níos níos láidre agus cumhachtaí anois. Well, níor bhain muid an agóid sin but tá sé aitheanta. Ceann de na rudaí is is fearr a tháinig amach as an phaindéim dúinne is an nasc. So tá grúpa nua againn darbh ainm Nasc Cúram Lae Pobail, Community Day Care Network agus tá platform ardán againn a chuirimid thart agus really táimid ag obair i dtreo infheistíocht, infheistíocht le tá logo againn, ta-da! Agus tá 3 grúpa Gaeilge istigh, tá thart fá 20 againn, is iontach maith agus chuaigh muid fríd gach rud a bhaineann le le hobair s'againne agus cé chomh speisialta agus iad uilig bunaithe sa phobal agus ag tabhairt cuidiú do pháistí ó chúlraí difriúla, páistí míchumas, páistí a tháinig fríd tráma, impleachtaí na dtrioblóidí, páistí a bhfuil fadhbanna ar leith acu do chúiseanna ar leith, meabhairshláinte na tuismitheoirí nó b'fhéidir go bhfuil fadhbanna sa teach agus níl siad chomh eagránach, you know, is cineál níl saol chomh socraithe acu agus a thógáil seirbhísí thart ar an tá mé iontach bródúil go bhfuil an t-ionad mar chuid dóibh so tá cineál seirbhís iomlánaíoch agat thart ar cibé tuismitheoir nó cibé páiste, cibé rud a ba mhaith leo, muna bhfuil an seirbhís anseo, tá nasc againn tríd na tá hub tacaíocht teaghlaigh, family support hub, Tús Maith, seirbhísí sóisialta agus cineál ceangal idir cuid mhór grúpaí. Déanann sibhse seo, an dtiocfadh leat cuidiú le seo but tá an ionad ag tabhairt so má thagann duine éigin isteach anseo le fadhb is féidir linn cuidiú. Now caithfidh mise a rá go bhfuil an taobh sin maidir leis an rannóg Gaeilge is féidir linn é a fhorbairt i bhfad níos mó but um. Cinnte, agus déarfainn, déarfainn gur ceist amaideach é an cheist a chuir an an raibh bród ort as an agus tú ag amharc siar anois maidir leis an t-ionad féin ach just mar fhocal scoir agus tú ag caint faoin cineál faoin tacaíocht agus na díograiseoirí a bhí ann le linn an 30 bliain sin san ionad ag ag tabhairt tacaíocht agus ag tabhairt an cuidiú sin a bhí de dhíth leis an áit a fhorbairt. Ag amharc siar 30 bliain anois, an bhfuil an fhís a bhí agaibh 30 bliain ó shin bainte amach agaibh, cé go bhfuil agus dar ndóigh le gach rud eile mar a luaigh tú, tá forbairt le déanamh go fóill i ngach rud, ach an bhfuil an fhís mar a shíl sibh 30 bliain ó shin i bhfeidhm anois san ionad agus an bhfuil sé san áit sin a shíl sibh a mbeadh sé 30 bliain ó shin? Bhuel just le tagairt a dhéanamh ar an chéad rud a luaigh tú, tá mé iontach bródúil but caithfidh daoine a aithint go mise, bhí mise just i an ionaid um gan an foireann agus gan na páirtnéirí agus gan an pháirtí, an an rannpháirtíocht a bhí ann, ní bheadh an ionad ann. So. Tá cuma ar an scéal nuair atá tú lóth mar sin go raibh tú ábalta déileáil le gach rud agus bhí gach rud in ord agus no, ní sin an dóigh a n-oibríonn sé. Caithfidh foireann láidir bheith ann agus tá mé iontach sásta go bhfuil foireann an-láidir agus ceannasaíocht an-láidir ag an ionad anois agus mé ar shiúl. Is deacair creidbheáil go bhfuil mé ábalta sin a rá mar le blianta anuas, you know, tá fadhb ann le bainistíocht ag grúpaí pobail agus bainistíocht in sa rannóg Gaeilge. So tá glúin eile ag teacht aníos atá chomh láidir is atá Sinéad atá ina suí ansin agus daoine eile, but gan an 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 foireann sin agus an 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 dóigh a d'oibrigh muid le chéile ní bheadh na torthaí ann. So is minic a bhí orm stopadh agus rá Jesus goidé déanfaidh mé? Mary Rose, Sinéad, Anne, Fionnuala nó duine éigin ó oibríonn dlúth go dlúth le daoine sa rannóg pobail ar tharla sin duitse goidé a rinne tú? Oh right okay. nó duine éigin sa rannóg stat agus tú cineál ag rá Jesus cad é rinne mé, rinne mé dearmad, chaill mé, scairteann tú uathu. So ná bí ag smaoineamh, it's, it's cosúil le gach gné eile but go háirithe you know grúpaí pobail, tá siad ag brath go huile is go hiomlán ar, well you know ní ach ag cur le chéile, sin fíor. Maidir le, cad é dúirt tú, an bhain muid an fís amach? No. Bhain muid ionad speisialta amach, eiseamláir don rannóg. But, níl an job déanta. Tá níos mó le déanamh ag an ionad, gan dabht, but tá mé iontach sásta cinnte go bhfuil an ionad lán go barr. But bí ag smaoineamh cad é tá muid a dhéanamh. D'oscail muid doras do daoine nach bhfuil Gaeilge acu nó an raibh agus a chaill siad nó daoine a bhfuil Gaeilge acu atá ag iarraidh na páistí a leanstan leis ó leanadh ar aghaidh ach níl go leor spás againn do gach duine, níl go leor seirbhísí luathbhlianta trí Ghaeilge ann, níl an Ghaeilge láidir go leor fiú sna naíscoileanna. Níl an cumas labhartha Gaeilge láidir go leor i measc na tuismitheoirí a chuaigh chuig you know chuig na Gaelscoileanna agus Meánscoil Feirste. So tá job le déanamh ag gach leibhéal but maidir le seirbhís cúram lae luathbhlianta, caithfidh Foras na Gaeilge agus an Roinn Sláinte agus cibé Roinn Oideachais a aithint go seo an chéad chéim eile de ghluaiseacht na Gaeilge agus amach as sin beidh an éileamh do scoileanna Gaeilge just ag fás. So sílim go sin an chéad chéim eile. But baineann sin le is dóiche gluaiseacht na Gaeilge a thógáil agus a láidriú but baineann sin le difear chomh maith a dhéanamh i saol na bpáistí sna ceantracha seo so is dóiche mar fhocal scór le cuimhniú a dhéanamh go bhfuil an chuid is mó de na scoileanna i gceantracha a chuaigh fríd cuid mhór sna trioblóidí, ceantracha ina bhfuil bochtanas mar chuid den ghnáthshaol agus rudaí ag éirí níos measa, ceantracha ina raibh tráma, ceantracha ina raibh foréigean. So, más féidir linn tús maith a thabhairt do na páistí agus lámh tacaíochta a thabhairt do na tuismitheoirí agus leis na grúpaí eile atá ag iarraidh dul i ngleic leis sin, athrú a dhéanamh ó tús an saoil, táimid ag dul rud éigin iontach dearfach a dhéanamh agus táimid ag dul glúin eile a thógáil. Chan amháin go bhfuil dhá theanga acu, but a bhfuil cineál láidreacht acu is bhfuil ábalta an sochaí you know atá rompu a dhéanamh níos fearr agus a fheabhsú. So sin é. Go raibh míle maith agat, Sue. Go raibh maith agat. Rud like caithfidh mé seo a rá.